تبدي له الشكوى ومن ترجوه ما تهوى ومن في عفوه السلوى على ما كان في الدنيا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Kali ini Kalam Islam akan membahas Hari Ibu dalam sejarah Islam. Seandainya Hari Ibu itu baik, niscaya para orang-orang solih terdahulu, dari para nabi, sahabat, dan imam-imam ulama-ulama yang mengikuti mereka, sudah berlomba-berlomba membuat Hari Ibu. Tapi rupanya tidak pernah ditemukan sepanjang sejarah Islam selama berabad-berabad lamanya, baik di dalam manuskrip-manuskrip dan kitab-kitab sejarah, sedikit pun, atau sebaris pun, kalau ada dari mereka orang-orang solih tersebut yang membuat atau merayakan Hari Ibu. Hal itu menunjukkan bahwa Hari Ibu bukan perkara yang baik di mata mereka orang-orang solih, padahal mereka adalah selalu mendahului kita dalam kebaikan, dan kita tidak akan mampu mendahului mereka dalam kebaikan. Bukan berarti mereka tidak memuliakan dan tidak menghormati ibu-ibu mereka, justru seluruh tauladan dan cerita yang ada dalam sejarah yang menjelaskan dan mencontohkan birrul waladain, bakti kepada ortua ada semuanya pada mereka, dan kita dibanding mereka ibarat setetes air di atas samudera. Adapun sejarah Hari Ibu yang terjadi saat ini berawal dari perayaannya orang-orang kafir, non-muslim, harap digarisbawahi, bukan dari Islam. Justru sebagian sejarah menceritakan bahwa Hari Ibu diambil dari perayaan orang-orang kafir untuk berhala-berhala mereka. Kemudian perayaan-perayaan tersebut diadopsi oleh banyak negeri kafir untuk diberlakukan di negerinya. Kita sebagai seorang muslim yang beriman, siapakah yang harus kita pilih untuk diikuti? Hanya ada dua opsi, memilih mengikuti mereka orang-orang solih terdahulu, atau mengikuti adat kebiasaan orang-orang kafir terdahulu. Yang mereka kurang memuliakan, menghormati, memperhatikan ibunya sendiri, hingga mereka membuat Hari Ibu setahun sekali sebagai bentuk perhatian dan balasan mereka kepada ibunya. Sungguh tidak adil. Asal-usul Hari Ibu, Eropa. Satu aliran pemikiran mengakui bahwa perayaan ini lahir dari satu adat pemujaan ibu di Yunani Purba, yang menyambut satu perayaan untuk Cybele, ibu dewa-dewi Yunani yang agung. Perayaan ini diadakan sekitar ekuinoks musim bunga di Asia Kecil dan tidak lama kemudian di Rom dari 15 hingga 18 Mei. Orang Rom Purba juga menyambut suatu perayaan yang bernama Matronalia bagi memperingati Dewi Juno, dan ibu lazimnya diberi hadiah pada hari ini. Orang-orang Greece pula menganggap Hari Ibu sebagai perayaan musim bunga dan penghormatan terhadap Rhea, ibu kepada Tuhan mereka. Pada tahun 1600 orang-orang England merayakan hari yang mereka namakan sebagai Mothering Sunday. Ia dirayakan pada hari Ahad keempat setiap Lent. Lent adalah tempoh masa selama 40 hari samada dalam bulan Februari atau Mei. Dalam tempoh ini, sebahagian orang-orang Kristen akan berhenti melakukan atau memakan makanan tertentu atas alasan agama. Amalan tersebut adalah sebagai penghormatan mereka terhadap Mother Mary. Mother Mary adalah Maryam, ibu kepada Nabi Isa alaihi salam atau Yesus yang mereka anggap sebagai Tuhan. Perayaan ini bersamaan hari kenduri persembahan Nabi Isa di kuil dalam mazhab Ortodoks Timur. Oleh sebab Theotokos ibu Tuhan amat penting dalam perayaan ini karena membawa Kris ke kuil Yerusalem, perayaan ini dikaitkan dengan ibu. Namun begitu, kini ramai orang Greece cenderung menyambut Hari Ibu mengikut negara barat yang lain. Dalam tempoh tersebut, kebanyakan rakyat England yang fakir dan miskin akan bekerja sebagai pembantu rumah. Mereka keluar jauh meninggalkan keluarga karena percaya bahwa Yesus akan memberikan kekayaan dan kesenangan dalam tempoh tersebut. Menjelang hari Ahad keempat, mereka digalakkan untuk bercuti oleh majikan dan pulang ke kampung untuk bertemu dengan ibu. Setiap ibu akan dihadiahkan dengan mothering cake atau kek Hari Ibu sempena perayaan tersebut. Amalan dan tradisi ini menular ke seluruh dunia dan ia kini disambut sebagai penghormatan kepada Mother Church. Mother Church dianggap sebagai kuasa spiritual yang agung yang memberi manusia kehidupan dan memelihara mereka dari sebarang kecederaan. Sejak dari itu, perayaan Mothering Sunday telah diadun dengan upacara kegerejaan. Penghormatan mereka terhadap ibu sama taraf dengan penghormatan mereka terhadap gereja. Amerika Syarikat. Di Amerika Syarikat, Hari Ibu disambut seawal 1872 hasil ilham Julia Wardhowe.
Beliau adalah seorang aktivis sosial dan telah menulis puisi, The Battle Hymn of the Republic, Teboter. Teboter telah dijadikan lagu patriotik yang populer di kalangan warga Amerika. Ungkapan, Hallelujah, dalam bait-bait lagu tersebut menyerlahkan lagi sentuhan Yahudi dan Zionis dalam mencaturkan politik dunia. Pada tahun 1907 Anna Jarvis dari Philadelphia telah memulakan kampanye untuk melancarkan Hari Ibu. Beliau telah berjaya mempengaruhi Mother's Church di Grafton, West Virginia agar meraya dan merayakan Hari Ibu pada hari ulang tahun kedua kematian ibunya, yaitu pada hari Ahad kedua dalam bulan Mei. Semenjak dari itu, Hari Ibu dirayakan saban tahun di Philadelphia. Anna Jarvis dan pendukung-pendukungnya telah menulis surat kepada menteri, golongan peniaga dan ahli-ahli politik agar Hari Ibu disambut secara meluas di seluruh wilayah. Matlamat mereka telah berjaya sepenuhnya pada tahun 1911 apabila hari tersebut disambut oleh hampir keseluruhan wilayah Amerika. Pada tahun 1914, Presiden Woodrow Wilson, secara resminya telah mengiktiharkan Hari Ibu sebagai hari cuti umum dan mesti raikan pada setiap hari Ahad kedua dalam bulan Mei. Asia. Hari Ibu juga disambut pada hari yang berbeza-beza di sebelah Asia karena berbagai macam sumber asal-usulnya. Di China, Hari Ibu disambut sebagai memperingati Mengmu, ibu kepada Mencius. Di Thailand diraih sempena Hari Keputeraan Ratu Siri Kitkitiyakara pada 12 Agustus, manakala tanggal 1 Juni di Mongolia adalah Hari Ibu dan pada kanak-kanak sedunia juga disambut serentak. Mongolia adalah satu-satunya negara yang menyambut Hari Ibu 2 kali setahun. Demikian sejarah Islam membuktikan bahwa Hari Ibu tidak pernah ada dalam ajaran Islam. Wallahu a'lam bishawab.